Gwalenn ar wirionez. Un danevell savet ha lennet gant Stefan Carpentier. C'hwec'hvet tamm. Un daol-trumm e tihunas Grival evel pa vije aet ur gwallhunvre diwarnañ. E skourr en aer e oa, e-unan-penn, er pezh a seblante bezañ ur gambr maen-strink he mogerioù. Pelec'h emaon ? a c'houlennas, hep gouzout zoken hag unan bennak a oa evit respont dezhañ. Bez' e tlefec'h goût, Grival, eme ur vouezh sklaer arlivet gant ur banne kozhni. A-uhelder gant e zaoulagad e oa ur bodig bihan un divaskell treuzwelus dezhañ. Ken yaouank hag e vouezh e oa e selloù hag arlivet gant ar memes banne kozhni a douelle e neuz. Pelec'h emañ ma mignoned ? Bezit dichal, eme ar paotr-pegan. O kousket emaint en ur gambr nes. Met petra oc'h deuet d'ober dre amañ ? Bez' e tlefec'h goût, a respontas sioul, Grival gant ar memes ton goapaus hag egile. Mar doc'h an hini a soñj din ez oc'h. Ya da, eme ar paotr-pegan, goût a ouzon. Met plijout a ra din klevet ar wirionez diouzh beg an dud, ha n'eo ket ar pezh oc'h deuet da gerc'hat, ar wirionez ? Ma, eme Grival, geo, en un doare. Met ne c'hallfemp ket komz diwar-benn se war an douar ? Grival a ziskennas war-du al leur ha gallout a reas lakaat e dreid warnañ. Ar paotr-pegan a zigoras un nor vihan ha stouiñ a rankas Grival ober evit mont drezi. E ostiz a reas sin dezhañ da goazeañ. En ur gador-vrec'h prenn kinklet ez eas ha mont a reas e spered gant koroll ar flammennoù en oaled. Ur pladad a voe lakaet war an daol izel etre an div gador gant ar paotr-pegan hag eñ skuilhañ un died liv goularz d'e gouviad. Deut oc'h eta, emezañ, davit gwalenn ar wirionez ? Ya, a respontas Grival. Na goût a rit ez eus anezhi ur walenn c'halloudus hag a ziskuilh gwirionez an dud ? Ouzhpenn rediañ an ned m'emañ-hi en e viz da gomz didroidell ? N'eus tamm hudouriezh ebet a c'hallje padout outi. 300 vloaz on bet ouzh he c'hrouiñ. Kant vloaz o c'hoveliañ an dir anezhi, kant vloaz o kizellañ ar vein ha kant vloaz c'hoazh ouzh o c'hachantiñ hag ouzh o sterniañ. Ha ne gomzan ket eus an amzer zo bet ret din evit kaout an danvezioù-se. Me n'em bije ket ken gwar na nerzh-kalon evit ober un oberenn all evelti. Ha perak e rofen anezhi deoc'h ? Eme Grival, abalamour n'eo ket e-maez ma gwelet ? Fiziañs en devoa Grival gounit amzer evit sevel arguzennoù kalz gwelloc'h. Abeg en devoa ennañ pa n'en devoa ket prederiet a-raok war an traoù-se. Ha goulenn a rae outañ e-unan ha n'en devoa ket hetet c'hwitout war e gefridi en dic'houzout dezhañ. Skodeget a-walc'h e oa gant an aes ma oa bet an traoù betek neuze. Ne oa ket diougan keloù mat diwar-se. War ar marc'had ne bade ket ouzh seurt gwask hag aze, gant ar maez-meur dirazañ, e selloù dezhañ e kreizig-kreiz e re, ne ouie na petra lavaret na petra ober. Sonet en devoa koulz ar wirionez hag ar c'hleier anezhi a oa o tasseniñ en e benn. Ma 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 perak reiñ ar walenn din ? O vouskomz e oa en ur weañ e vizied ha dont a reas da soñj dezhañ en e arnodenn dre gomz kentañ diwar ar strobinelloù. Ha krog e oa takennoù c'hwez da berlezenniñ war e dal.